ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? እሸቱ የዘጠነኛ ክፍል የሂሳብ መምህር ከሉሲ ብሪጅ አካዳሚ። Okay, today we are going to learn about classification of polygons and angle measures of polygon, the sum of interior angle, exterior angle, እነኚህን እናያለን። the interior and exterior angle of a polygon ዛሬ እናያለን። ከዛ ፊት ግን እንደተለመደው ዌብሳይታችን lucybridgeacademy.com እየገባችሁ የተለያዩ አይነት ጥያቄዎችን ታገኛላችሁ፣ አጫጭር ኖቶችን ታገኛላችሁ። እንዲሁም ደግሞ ከአምስት ቋንቋዎች በላይ መረዳት የሚያስችላችሁ የራሳችሁ የሆነ ፐርሰናላይዝድ AI አሲስታንስ ፕላትፎርም ታገኛላችሁ። ስለዚህ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ጆይን ማድረጋችሁን አትርሱ። ኦኬ ታንክ ዩ። ኦኬ classification of polygons, all right? Angle measures in a polygon. Classify polygons. A polygon is named by the number of its sides. እንግዲህ እንደምታስታውሱት በባለፈው ስለ polygon define አድርገናል። ኦኬ convex polygon እና concave polygonዎችን አይተናል። አሁን ኖርማሊ ስለ polygon ስንል convex polygon ማለታችን ነው። The smallest polygon is a three-sided polygon. ቢያንስ ባለ ሶስት ሳይድ ነው የሚሆነው። three-sided polygon ይኖረናል፣ four-sided polygon ይኖረናል፣ five-sided polygon እያለ ይቀጥላል። The smallest sides of a given polygon is a three-sided polygon. We call it triangle. Okay, three-sided polygon ከሆነ triangle እንለዋለን። four-sided polygon ከሆነ ደግሞ quadrilateral እንለዋለን። five-sided polygon ከሆነ pentagon እንለዋለን። six-sided polygon hexagon, seven-sided polygon heptagon, eight-sided polygon octagon, nine-sided polygon nonagon, ten-sided polygon decagon እያለን እንቀጥላለን ማለት ነው። Again, 11-sided polygon hexagon እንላለን። 12-sided polygon dodecagon dodecagon እንላለን ማለት ነው if it is a 12-sided polygon. Okay, so n-sided polygon ከሆነ ደግሞ polygon እንለዋለን or simply n-gons. Angle measures in a polygon. Okay, a diagonal is a segment that joins two non-consecutive vertices. The diagonal drawn from one vertex for triangles. Okay, አንድም polygon ወደ ሁለት እና ከዛ በላይ ወደ ሆኑ ትራያንግሎች መከፋፈል እንችላለን። ከትራያንግል ውጭ ያሉት ነው ወይም ከ3-sided polygon ውጭ ያሉትን 4-sided 5-sided 6-sided polygonዎች ከሆኑ number of triangles ይኖሩናል። እሱን እናያለን ማለት ነው። እስኪ እኔ እዚህ ጋር ላሳያችሁ ይሄን ሪሌሽን። ለምሳሌ 4-sided polygon okay triangle ከሆነ ለምሳሌ if it is a triangle it has only one triangle ማለት ነው። 4-sided polygon ከሆነ ደግሞ አንዱ ዲያጎናል በሚነሳ ዲያጎናል ኮኔክት ስናደርግ ሁለት ትራያንግሎች ያገኘን ማለት ነው። ኦኬ triangle 1 and triangle 2. okay, triangle 1 እና triangle 2 ብለን 4-sided polygon ከሆነ what about 5-sided polygon? 1 2 3 4 5 5-sided polygon ከሆነስ ከአንዱ ቨርቴክስ የሚነሳ ስንት ዲያጎናሎች አሉን? ሁለት ዲያጎናሎች አሉን። ስንት ትራያንግሎች ፎርም ማድረግን? ሶስት ትራያንግሎች። okay, there are three triangles. okay, three triangles are formed by two diagonals. Okay, look, triangle 1, triangle 2 and triangle 3. There are three triangles formed. አምስት ሳይድ ከሆነ ሶስት ትራያንግሎች ይኖሩናል። ስንት ዲያጎናሎች? ሁለት ዲያጎናሎች ይኖሩናል። ኦኬ 6-sided polygon ከሆነስ 1 2 3 4 5 6-sided polygon ከሆነስ ከአንዱ ዲያጎናል የሚነሳ ኦኬ አንድ ሁለት ወደ ቨርቴክሶቹ ነው። triangle 1 triangle 2 triangle 3 triangle 4. There are four triangles and three diagonals. Anyways, 4-sided ከሆነ 4 minus 2 ስንት ትራያንግል ይኖረዋል? ሁለት ትራያንግሎች ይኖሩታል።
n is 4, n which is equal to 4, n is equal to 5. 5-sided polygon ከሆነ ደግሞ 5 minus 2 which is equal to 3 triangles ይኖሩታል። 6-sided polygon ከሆነ ደግሞ n is equal to 6, 6 minus 2 4 triangle ይታያል። there are 4 triangles. In general n number of polygon ከሆነ n minus 2 number of triangles. okay, number of triangles ይኖረናል። n minus 3 ደግሞ number of diagonals, triangle and diagonals, number of triangles and number of diagonals. so አሁን ምን እንላለን? n minus 2 number of ትራያንግሎች አሉን ማለት የአንድ ትራያንግል ውስጣዊ አንግሎች ድምር the sum of the interior angle of a triangle is 180 degree. okay, so every triangle ይሄ this angle alpha በሉት, this is beta, this is theta. okay, alpha plus beta plus theta is equal to 180 degree. therefore the sum of the interior angle of a triangle is 180. Here there are n minus 2 number of triangles. n minus 2 number of triangles times 180 degree is the sum of a polygon. The sum of the interior angle of a polygon is sum of n-sided polygon. The sum of each interior angle, the sum of interior angle. The sum of each interior angle of n-sided polygons እንላለን ማለት n minus 2 times 180. አሁን ይሄን እዚህ ጋር በደንብ እናየዋለን። the polygon with n sides divides into n minus 2 triangles. okay, ማንኛውም ፖሊገን n minus 2 number of triangles ይኖሩታል ማለት ነው። ለምሳሌ ምን ማለት ነው? 5-sided polygon ከሆነ ከ5 ሲቀነስ 2 ስንት ትራያንግሎች ይኖሩታል? 3 ትራያንግሎች ይኖሩታል ማለት ነው። 6-sided polygon ከሆነ ደግሞ 6 minus 2 4 number of triangles ይኖሩታል ማለት ነው። 10-sided polygon ከሆነ ወይም ዴካጎን ከሆነ ደግሞ 10 minus 2 8 number of triangles. ስለዚህ number of triangle ይባላል። n minus 2 is number of triangle. n minus 3 is number of diagonals which starts from a single vertex. okay, look, a polygon with 4 sides. Yes, 4 minus 2, there are 2 triangles. A polygon with 5 sides, 3 triangles. A polygon with 7 sides, 5 triangles ይኖሩታል ማለት ነው። okay, the sum of the interior angle of measures of convex polygon depends on the number of sides of polygon. አሁን እንዳልኳችሁ ነው። so by dividing a polygon with n sides into n minus 2 triangles to show that the sum of the interior angle measures of any polygon is a multiple of 180. n minus 2 times 180 gives us what? n minus 2 times 180 ማለት ነው is the sum of the interior angle of convex polygon. okay, convex polygon. Find the sum of the measures of the interior angles of convex polygon. okay, አሁን እዚህ ጋር ኢንቴሪየር አንግሉን አናውቅም፣ ግን ወደ ትራያንግል መቀየር እንችላለን። ለምሳሌ ይሄን እንደዚህ አድርጌ ኮንስትራክት ባደርግ 2 ትራያንግሎች አሉኝ። so n minus 2 times 180 ዲግሪ ላለው number of triangle ማለት ነው። n minus 2 ስንት ትራያንግሎች አሉኝ? 2 ሲባዛ በ180 360 degree is the sum of the interior angle of this given polygon. okay, ይሄንንም እንደዛው it's not a convex polygon ግን ወደ ትራያንግሎች መቀየር እንችላለን። የዚህ አይነት ዲያግራም አስቀምጥና 1 2 3 4 4 ትራያንግሎች ይኖሩኛል። triangle 1 triangle 2 triangle 3. therefore number of triangle is 4 which means n minus 2 ነው። n minus 2 times 180 degree ነው። n minus 2 ማለት 4 ነው። 4 ሲባዛ በ180
ስንት ይሆናል? 0 4 ጊዜ 8 32 3 አለኝ 4 ከ3 ጋር 720 ዲግሪ the sum of the interior angle of this polygon okay similarly ይሄንንም ኮኔክት በማድረግ ትራያንግሎችን ፎርም በማድረግ ከፈለጋችሁ እንደዚህ ከሁለት ከፍለውና የላይኛው ፎር ሳይድድ ፖሊገን ነው look 1 four sided polygon ይሆናል የላይኛው የታችኛውም four sided polygon so four sided polygon ማለት እዚህ ጋር n is equal to 4 ነው okay now ይሄ ማለት the sum of the interior አንግሎችን ለማወቅ ምን እናደርጋለን okay n minus 2 times 118 ይላለን n ስንት ነው 4 ነው 4 ሲቀነስ 2 ሲባዛ በ180 n minus 2 ማለት ይሄ ስንት ትራያንግሎች ይኖሩታል ይሄኛው ሁለት ትራያንግሎች ይኖሩታል የታችኛውም እንደዛው ሁለት ትራያንግሎች ይኖሩታል ማለት ነው እኛው ሌላኛው ብቻ ነው እየሰራን ያለነው ሁለት ሲባዛ በ180 360 ይሄን በሁለት እናባዛለን የታችኛውም 360 ወይም ደግሞ 1 2 3 አራት ትራያንግሎች ይኖሩታል t1 t2 t3 እና t4 four triangles 4 times 180 degree which means 720 degree ብለን በቀላሉ እንሰራለን ማለት ወደ ትራያንግሎች በመከፋፈል ነምበር ኦፍ ትራያንግሎችን ካወቀን የነምበር ኦፍ ትራያንግሎችን በ180 ስናባዛ the sum of the interior angle of polygon እናገኛለን ማለት ነው look we define here theorem polygon interior angle sum okay the sum of the measures of the interior angles of a convex n-sided polygon is s which is equal to n minus 2 times 180 degree okay look this means s or the s means sum of the interior angle of any n-sided polygon is n minus 2 times 1 convex polygon I mean polygon ስል convex polygon ማለት ነው okay እሺ ተማሪዎች የዚህን ክፍል ሙሉ ክፍል ማግኘት ከፈለጋችሁ ዌብሳይታችን ላይ ወይም ደግሞ የሞባይል አፕሊኬሽናችሁ ላይ ታገኙታላችሁ